Witam. Dzisiaj egzotyczne trio i zacznę od pierwszego. Egzotyka to oczywiście Japonia, a to pióro Spectrum w kolorze Forest Green firmy Taccia, tak jak to tutaj pokazuje się na dole. Skówka prosta, bez żadnych pierścieni i udziwnień. Klips elastycznie się odchylający. Mamy minimalistyczne zdobienie, tylko nazwa firmy. Góra wyokrąglona, zresztą to samo będziemy widzieć na dole, chociaż korpus tak troszkę się zwęża. To taki klasyczny i sprawdzony projekt, który często w piórach widzimy bez udziwnień. Tutaj mamy stalówkę Extra Fine, jak widać, egzotycznie będzie za chwilę. Stalówki dla firmy Taccia robi Sailor i to też poznać po spływaku. Sekcja w miarę długa, zakończona metalowym pierścieniem z gwintem. Jak widać, tutaj jest taka czapeczka uszczelniająca, która jest na sprężynie zamontowana i dociska bardziej tam ten kapturek. W związku z tym pióro nie powinno wysychać. A jako, że stalówka i spływak Sailora, no to całe elementy w środku też mamy Sailora, naboje i konwertery pasujące tutaj do środka, a więc nic specjalnie odkrywczego tutaj w tym temacie nie powiem. Wszystko dobrze spasowane. Tam taki pierścień, który przytrzymuje, żeby się sam korpus nie odkręcił. Troszkę wyczuwalne są te gwinty, ale nie bardzo mi to przeszkadza. Można z tyłu skówkę założyć, jako że pióro nie jest specjalnie ciężkie, bo to żywica i na dodatek przeźroczysta. W związku z tym środek widzimy. Więc wszystko fajnie. Tutaj teraz można sobie jeszcze raz pokażę, zobaczyć, jak to tam ta mechanika dociskowa w środku działa. Spectrum Tacci to długie pióro. Tutaj widzimy to długość zamkniętego Lamy Safari, ale po zdjęciu skówki to już troszkę krótsze od Soneta, ale to nie jest krótkie pióro. 14 cm i 2 mm przy zamkniętej skówce, natomiast po zdjęciu skówki mamy 11 cm i 9 mm długości. Waży całość z atramentem w środku 27 gramów. Jeszcze wymiary sekcji: średnica 10 mm, a przy korpusie 13 mm. Tak, słychać miganie stalówki EF na papierze. Świetnie się pisze. Nie jest to jakaś specjalnie super cienka Extra Fine stalówka, natomiast jest dość cienka. Niewiele przy dociśnięciu atramentu wydusimy, chociaż troszkę może tak, wtedy jest taka prawie MK. Nie jest to specjalnie obficie lejące atramentem pióro, ale bardzo dobrze zeszlifowane, obrócone, nic tu mi nie drapie, gładko pisze. No i teraz drugi element ze stajni Tacci, jeśli tak mogę powiedzieć, z tego tria egzotycznego japońskiego. To taki piórnik zwijany, nazywany popularnie naleśnikiem, który wykonany jest z materiału z takimi typowo japońskimi wzorami i ma 4 kieszonki, do których można włożyć 4 pióra, a może i nawet troszkę więcej, jak się postaramy, a będą to raczej szczupłe pióra, żeby się nie obijały w środku. Ładnie to jest wykonane. Myślę, że bardzo dobrze będzie pióra chronić i że żadna krzywda im się nie stanie. A trzeci element to Notebook Prime. Hiroshige to artysta, którego drzeworyty widzimy na okładkach tej serii, bo chyba widziałem 4, to A5 z papierem liniowanym, szyty zeszyt rozkładający się
na płasko, jak tutaj widać. Może jedyna taka moja uwaga, że te linie mogłyby być bardziej dyskretne, bo ja lubię takie nie rzucające się w oczy. Natomiast wykonanie tego notatnika, jak zwykle japońska precyzja, tutaj wszystko dobrze jest zrobione i tak jak mówiłem, podstawowa funkcja, czyli leżenie płasko przy pisaniu, wychodzi temu notatnikowi bardzo ładnie. Próbuję 3 atramenty, Kaweco, Pilota, no i tutaj najszersza stalówka to jest Montblanc Twilight Blue, chociaż jakiś długo już leży w tym piórze i chyba mocno ściemniał, nic się tu nie rozlewa, nic nie przebija na drugą stronę, nawet przy tej grubej stalówce. Poświata jest oczywiście i to uważam jest kolejna bardzo dobra marka japońska notatnikowa, która chyba trafia na nasz rynek. No i to wszystko na dziś. Podziękowania dla Ani za wypożyczenie mi tych cudów i do usłyszenia.